Bơ săn kơ hơ niat khân pơgang mơyom hơ hŏng sadakah anăn, mơkă hơ hŏ pơnăn yơh. Yua lĕ yua pô hơ niat đăm ƀai pơngai Allah Subhanahu wa Ta'ala pơngai pahla pơhơ hơ hŏ pơnăn ngai. Yua anăn găp năm ku ilmu. Năm ku ilmu. Năm ku ilmu ti plai nai kơ đah, Libya kơ đah, Sudan kơ đah, Arab Saudi kơ đah, ti nai kơ đah. Yua lĕ yua ñu niat mkŭ ilmu, tapi ñu niat đăm ƀai khân hŏ dunia anăn. Ñu tin ta hŏ pahla ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ñu akan hĭ azab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pă gai akhirat dih bơ kơ. Hŏ pĕ trai anai anai, gang kông ikhlas kông pih nŏ wai, tapi trai ngă pơ usaha, pơ gŭ trai anai ngă amal kơ hasa sa, ikhlas nai jơmpô Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơpai dunia anăn ñu ôh tiêng trai. Hŏ kơ kông ñu tơ ôh tiêng trai anăn ngă pĕ trai anai, hŏ sifat takabbur. Bahkan ti dalam hadis Nabi, sơphŏt phŏt huĭ nai jơmpô Umar ƀôh kăt lĕ pơ. Kơ lĕ, kâo anai huĭ Umar, kâo anai ñu akan jao fitnah riya. Kadang-kadang ñu smiang, ñu ƀôh gang tơ iĕ ñu đai, ñu čăp đơm ñu ngă, pơ smiang ñu nao sempurna, masya Allah, smiang nao khusyuk, dan jenis-jenis nao kơ. Ñu tơ kadang sŏ gang kông pai Al-Quran. Hapil lai gang mơyom ñu lĕ ñu sơmlai pơngi păng săt, masya Allah. Ñu mă sifat takabbur, tơ riya, kâo anai sơmlai kông pơngi păng. Bahkan ñu mơl ñu nao jơmpô gang kai nao kơ. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut lĕ, "Al-kibru batarul haq wa ghamtun nas." Takabbur anăn mơl ñu gang kai anăn. Ñu anai anai thol pă ka pơt, ñu tơtul mơ̆ ka pơt ôh, bahkan ñu nao tơ pô mơ̆ čơpơ̆ aip aip gang kai anăn gang anai čŏng. Gang anai smiang ñu ôh. Gang anai anai pĕ lĕ gang anai gloh mta. Bahkan ñu tơ sơnăng lĕ gŭ ñu nao lơpeh mulia ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu lơpeh tia čang umat, lơpeh tia čang pơnatang nao kơ. Ti dalam surah Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sơpĕ pĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala anai pơčang manusia kông lơpeh siam čang makhluk-makhluk kai nao kơ. Akan tetapi pô sebut lĕ, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Akan tetapi Allah anai pơplĕ ñu pia čang makhluk-makhluk kai nao. Allah pơčang ñu nao lơpeh siam čang makhluk kai. Tapi hapil nao ñu ngă yua ôh nao Allah pơplĕ ñu. Pơplĕ ñu nao ƀat lĕ pih kơ. Hŏ pĕ trai anai mulia čang hai ôh. Hŏ pĕ lĕ trai anai kơyam tơ, ataupun hŏ mơ̆ prĕ, ataupun hŏ nư̆ ča tơ kông hŏ ƀă mta. Pô trai nao tơ mơl ñu gang kai nao ôh. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Wahai yang kông iman. Sơpĕ pĕ tiŭ nư̆ rơbâo hơ anai, tiŭ rơbâo hơ pơsang rơbâo hơ anai, tiŭ rơbâo hơ anai. Wa auladikum, ta nư̆ nư̆ rơbâo hơ anai, aduwwan lakum, kơ či sơtrơ rơbâo hơ. Allah sebut lĕ, nư̆ ča rơbâo hơ, tiŭ rơbâo hơ anai, ñu pô ƀă mta hơ pĕ hơ nao hŏ siam kơ ôh. Hŏ pĕ ñu jeh yom lĕ hơ anai sŏ gang kông, masya Allah, nư̆ ča hơ anai sŏ gang kông ngă yua rŏp mơntrơi, ataupun ngă gang kông hŏ ƀă mta, ngă gang kông ŏk ngă, ataupun ai ôh đom gang kai kai nao kơ. Tơ bahkan Allah sebut lĕ, "Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum." Nư̆ ča tiŭ rơbâo hơ anai kơ či sơtrơ rơbâo hơ. Ñu kơ či sơtrơ rơbâo hơ. Trai tơ khŏm čang ñu gong ñu mơ̆ng sĭt mơtal pơgong. Trai tơ kô ñu mơ̆ng sĭt mă tơ čom miêng ñu. Nư̆ kâo, nư̆ kâo trai tơ sebut. Bahkan Allah ƀai či sebut lĕ aduwwan lakum kơ či sơtrơ rơbâo hơ. Fahdharuhum, čơka, čơka ƀĕ nao. Čơka ƀĕ nư̆ ča hơ anai hŏ pĕ lĕ ñu pô ƀă mta hơ plô rơbâo hơ tơ hŏ sifat. Kadang-kadang trai tơ dalam majlis nai sa nao pơ tơ tơ lĕ plô nao. Gah tơ nư̆ jeh nư̆ ča nư̆ kâo anai pă hŏ glông lô. Nư̆ kâo anai ngă hơ gang kông pet. Nư̆ kâo anai ngă hơ gang kông ai ôh đom. Tơ mơntrơi kai kai nao kơ. Mta gang kông tơ jeh, tapi ñu wai lĕ hakikat ñu nao akan hĭ mta di sisi, ñu akan hĭ mta, pô ñu tơ jeh ñu, ñu tơ gơlai tơ dalam pŭ dunia anai. Yua anăn ñu trai, ngă ai pô tơ pai, yua lĕ ka ôh tiêng tơ dalam dunia anai tơ ngă pai tơ gơlai. Hŏng hŏ kơ kông, kơ sisi trai tram ao, nư̆ ča rơbâo trai kông ñu pô ƀă mta rơbâo trai. Tram rơbâo trai lan trai kông trai đĭ nao kông jeh yom lĕ pơ anai kông lan kông čit. Trai pơđao tu săp kông siam, mô tô kông siam, kan lui kông lô sang kông siam, bahkan ti sisi Allah tin ta ôh faidah. Walaupun ñu sang kông mufti kơ đah. Sŏ gang kông mufti, trai anai mungkin trai taajub, trai mơyom ñu, gang lĕ, gang nao gang kông mufti, masya Allah, ñu nao gang kông trai fatwa, pơđal hukum nao jơmpô gang kơ. Tapi di sisi Allah nao ka tentu lĕ ñu nao mulia čang trai lô anai ôh. Bahkan ta gang kông tŏ lĕ kâo ten tŏ ti peng jơlan, kadang-kadang ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ti gai akhirat ñu lơpeh glông čang mufti kông tŏ pơđal, kông tŏ pơtal hukum, hukum pơ gang kơ, kông pơtal hukum, hukum pơ či čon lô anăn kơ. Yua anăn ñu sơngkhăm lĕ tơng gŭp lăn, tan gŭp hơtian kông muslimin nŏng pih, čuh yơh trai takabbur, tan hŏ ŭm nut eng kang, hŏng hơkĕ kơ kông trai hŏ. Sŏ gang kông tuôn čuh yơh takabbur hŏng ilmu rơbâo ñu. Sŏ gang kông kơña čuh yơh takabbur hŏng lui kang rơbâo ñu. Sŏ gang kông hŏ đơm nai čuh yơh takabbur hŏng đơm nai rơbâo ñu. Bahkan trai sebut yua kơ seperti Nabi Sulaiman sebut ti dalam Al-Quran anăn. Hadza min fadli Rabbi, anai kơ či Allah pơđal mă pơkai kơ. Nabi Sulaiman kơ či pơtao hơ gang. Kơ či pơtao hơ gang ñu kơ či nabi hơ gang kông kơña. Kơña yơh. Hơ gang nabi kơ, dan hơ gang kông čăk thơ kơ. Dan Nabi Sulaiman anai ăt mukjizat di antara mukjizat Nabi Sulaiman anai ăt mjai hŏng čim. Jol păng sa čim hŏ. Dan ăt tă wah nao jơmpô jin, kơt ăt mjai hŏng jin hŏ kơ hŏ tơng pih. Tapi tơng pih anăn Nabi Sulaiman kơt sebut lĕ, "Hadza min fadli Rabbi," anai kơ či Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđal pơkai kâo ñu hŏ pĕ, ñu sebut yua kơ Fir'aun ôh. Ñu piak sebut yua kơ Fir'aun ñu atau Qarun nă ro. Ñu piak sebut yua kơ Fir'aun ñu lĕ, faqala ana rabbukumul a'la, kâo kơ či pô rơbŏh kơ mơhak glông nă. Bahkan Nabi Sulaiman nă tawaduk kăt pơpia gŭ. Walaupun kăt hŏ tơgăm ao, walaupun kăt hŏ amnai, kăt hŏ čơnih-čơnih, tapi Nabi Sulaiman ni sebut, hadza min fadli rabbi, năn ñu khăn ñu tŭng pih kâo kai. Tŭng tuôn, tŭng gŭ lăn, tŭng gŭ kai kai, tŭng mta. Di sisi ñu lĕ mta tơgăm ao ataupun čơnih-čơnih năn sebut bă, hadza min fadli rabbi, năn kơ či Allah Subhanahu wa Ta'ala đa wĕt tơkai. Jing năn yơh harap-harap lĕ tơkai čih hơgang hŏ lăn Allah Subhanahu wa Ta'ala kông kăm kăm ibadat năn jơmpuh ñu, kông pơphat tơkai mơ̆ng azab rơbŏh, azab kubur, tan azab apui nơrka rơbŏh Allah Subhanahu wa Ta'ala.